بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد، وعلى أصحاب سيدنا محمد، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontigne e nou terminn tafsir de soura Ikhlas, soura Qul huwallahu ahad. Alor, nou finn get so bann verti, finn get so sabab nuzul, e nou finn esey konpran premie ayat ladan, Allah dir, "Qul", dir, "Huwallahu ahad", limem Allah, li tousel, li inik. Alor, nou finn pran letan lor sa mo, sa atribi, al-wahdaniya, linisite d'Allah subhanahu wa ta'ala, ki enn baz dan nou din. Alor, nou finn trouve ki la, li finn eliminn kareman tou seki apel shirk. Alor, nou kontigne, deziem ayat, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Allahu samad." Allahu as-samad. Kan bann kuffar ti dimande konsernan Allah, deskripsion Allah, premie deskripsion se dir, "Huwa", limem Allah, al-Ahad. Kontigne bann lezot deskripsion, Allahu as-samad. As-samad, ki vedir sa? As-samad alladhi yusmadu ilayhi fil hajat. Se selwi ki, ver lekel nou tourne kan nou ena bann bezwin. E toultan nou ena bann bezwin, donk toultan nou bizin retourn ver li. An yuqsad, savedir limem ki nou rode kan nou bizin, nou bann bezwin, nou ena bann hajat. Alor, fahuwa al-maqsud fi jami'il hajat. Dan tou bann bezwin, limem ki nou bizin rode. Parski li tousel ki kapav donn sa. Tout lakreasion, savedir tou seki apar Allah, tou seki li finn kree, tou ena hajat. Hajat vedir bann bezwin. Savedir tou seki, par exanp, nou pran lexanp, tou seki vivan. Pou ki li res vivan, li bizin seki Allah donn li. Nou vivan, nou bizin ler, nou bizin delo, nou bizin tou zafer. Mem seki nou dir, ant gime, pa vivan. Pou li kapav existe mem, li bizin Allah, subhanahu wa ta'ala. Sak minit, sak nanosegonn, pli tipti divizion segonn ki nou ena dan letan. Mem sa, sakenn ladan, li pou bizin Allah, subhanahu wa ta'ala, pou li existe. Personn pa pou kapav sorti andeor de sa, e se zis Allah, subhanahu wa ta'ala, ki kapav donn seki zot bizin pou existe, pou sibsiste. La, kouma bann oulama dir nou, la yastaghni anhu ahad. Personn pa kapav san pas Allah. Personn pa pou kapav dir, "Be mwa, mo rod mo zafer ayer." Mem si ena dir li, me anverite, li pa koumsa. Selwi ki dir sa, li pe koz manti. Li pe anbet limem ouswa li pe anbet lezot. La yastaghni anhu ahad. Wa huwa al-ghaniyyu anhum, e Allah, li, li pa bizin personn. Tou bizin li. Li, li pa bizin personn, li pa bizin nanye. Ena, zot pou claim ki zot pa bizin Bondie. Zot pa krwar mem dan lexistans enn Bondie, ouswa zot tourn zot ledo avek Bondie la, zot al ador bann lezot, zot krwar ki zot pe gagn seki zot pe bizin par bann lezot mwayin. Zot kapav pe claim sa, zot kapav pe krwar sa, me kan nou get li an realite, se Allah mem ki pe donn tou. Allah inn met bann asbab la, bann sabab. Alor, sa dimoun la, li pe gagn sa san realize ki se depi Allah mem li pe vini. Par exanp, enn dimoun, li pa krwar li. Nou dir li, ou pou dir li koumsa, be sa manze bwar to'nn gagne la, sa sibsistans la, Allah ki'nn done sa. Li pou dir ou non, mo'nn al travay, mo'nn gagne, mo'nn fer mo zefor, mo'nn gagne. Li pa pe realize ki sa travay, sa zefor, tou seki li pe fer la, se Allah ki'nn fer li fer, se atraver Allah so tawfiq ki li pe gagn sa sibsistans la. Kouma nou'nn aprann dan hadith. Hein, sa se definision Ar-Rahman. Li donn a tou. Par exanp, kan lapli tonbe, seki kafir, seki mousalman, tou pou gagne. Seki pe, anou dir, maltret Allah toulezour, seki pe fer shirk toulezour la, li osi li gagne. Tousala pena valer pou Allah, kouma nou aprann dan hadith. Si sa lemond la ti ena valer enn lezel moustik pou Allah, alor enn kafir, enn gout delo, li pa ti pou gagne. Donk Allah li donn tou. وهو الغني عنهم, e li pa bizin personn, li pa bizin nanye. Avan ki Allah ti kree kwa ki se swa, li tousel ti la. Li pa ti pe bizin nanye. E kouma li ti ete, koumsa mem li ete, li pa sanze. Fode pa nou panse ki kouma sertin panse, zot fer servis a seki zot pe priye la. Nou pa pe fer enn servis, nou, seki nou fer, se ladorasion total. E seki nou pe fer la, li bon pou noumem. Allah pa pou, kouma dir koze, gagn nanye ladan. Nou pa pe fer li okenn dibien. Kan nou fer so ibadat, nou pe fer noumem dibien. Nou pe montre nou oboudiyya, nou obeisans a li, subhanahu wa ta'ala. E kan enn dimoun dezobeir, li fer pese, se a limem ki li pe fer pese. ولا يضر الله شيئا, e pena nanye, pena personn ki kapav fer Allah okenn ditor. Donk, As-Samad, se selwi ki donn tou, selwi ver lekel nou tourne pou gagn tou. Nou rekonet li, nou pa rekonet li, Allah ki donn tou, li pa bizin, savedir zot tou bizin li, personn pa san pas li, e li, li pa bizin personn, subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, dan li so tafsir, sa mo la, As-Samad, hein, Tarjumanul Quran, pli gran mufassir apre Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ki li dir? Li dir, يعني, savedir, الذي يصمد إليه الخلائق, tout lakreasion retourn ver li, في حوائجهم, dan zot bann bezwin, ومسائلهم, e dan seki zot ena pou demande. وهو السيد, limem le met, الذي قد كمل في سؤدده, dan so, le fait d'être maître, savedir dan so souveraineté, dan so pouvwar, dan so pwisans. Alor, li finn konplet, li finn exele ladan sa pouvwar ki li ena la, sa souveraineté la, li konplet, li parfe. Pena mankman ladan. Par exanp, ena lezot ki sayyid. Par exanp, enn lerwa, li met. Me selman sa, le fait d'être maître ki li ete la, sa souveraineté la, ena limit ladan. Dime li kapav pa lerwa. Li pena tro boukou zafer, li pena kontrol. Tou li bizin retourn ver Allah. Par kont, Allah subhanahu wa ta'ala, li le maître absolu, suprême dan sa konpletid. Li kontigne, li dir, والشريف الذي قد كمل في شرفه. Li, Ash-Sharif, selwi ki ena tou loner, tou seki sharaf vedir, li dan so sharaf, li konplet, li parfe. Ena lezot ki sharif, me selman depann lor Allah, e sa sharif la ena mankman ladan. Par kont, Allah subhanahu wa ta'ala, pou li, li konplet, li parfe. Li dir, والعظيم, le très grand, الذي قد كمل في عظمته. Dan so grander, alor li konplet, li parfe. والحليم, le très indulgent, الذي قد كمل في حلمه, dan so hilm, dan so indiljans, limem li konplet, li parfe. Par exanp, komie dimoun fer pese? Ki kantite, hein, par exanp, enn dimoun ki li ena lotorite lor bann lezot, bann lezot dwa li lobeisans. Kan bann la dezobeir, ki kantite ankoler, li fer pasians, li fer pasians, ariv enn moman so pasians fini. Li pa konplet sa hilm la, sa lindiljans la. Me Allah subhanahu wa ta'ala, enn dimoun kapav vinn viv 100 bann ane, 100 bann ane, li finn fer pese. Allah kontign donn li, Allah kontign vers so rahmat lor li, zeneralman. والعليم, e le connaisseur, le connaissant, celui ki konn tou, الذي قد كمل في علمه, so konesans konplet, li parfe. Nou, si nou kone, me nou konesans tre limite, me Allah subhanahu wa ta'ala, li ena konesans absoli. والحكيم, le très sage, الذي قد كمل في حكمته. Dan so sazes, li konplet, li parfe. وهو الذي قد كمل في أنواع الشرف والسؤدد. E limem ki finn, kouma dir, dan tou bann kategori, dan tou bann tip de sharaf, de grander, d'honneur e de souveraineté, de dominion, kouma nou dir, de pouvwar, de pwisans, dan tou sa la, li konplet, li parfe. وهو الله سبحانه, limem Allah, subhanahu, pureté à lui. هذه صفته, Sayyidina Abdullah dir, radiyallahu anhu, li dir, sa se so sifa, so atribi sa, لا تنبغي إلا له, e li pa apropriye pou okenn apar li, subhanahu wa ta'ala. Seki li'nn dekrir la, zis pou Allah, nou pa kapav dekrir personn apar Allah avek sa bann atribi la. ليس له كفء, napena okenn ki parey, ki ekivalan a li, وليس كمثله شيء, e pena nanye ki resanble li, pena personn ki resanble li, ki parey kouma li, Subhanallahil Wahid Al-Qahhar. Subhanallah, pirte a Allah, Al-Wahid, linik, le sel. Al-Qahhar, se selwi ki ena pouvwar lor tou kiksoz, savedir li fer seki li anvi toultan. Sa se enn tipe deskripsion As-Samad. Ena ankor boukou deskripsion, hein, me nou konpran enn tipe As-Samad ki vedir. Lot ayat, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Lam yalid wa lam yulad." Ena enn verb ki servi ladan, inn repete ladan, me selman dan diferan fason. Enn la li active voice, lot la li passive voice. Ouswa enn la, Allah subhanahu wa ta'ala, li le size, savedir li, li fer, e lot la la, li lobze. Donk, Allah, an se ki konsern sa verb la, li ni size, ni obze. Le verb se walada, ki vedir donn nesans. Akoz sa, enn dimoun ki li donn nesans, maskilin apel walid, papa, e feminin apel walida, mama. E seki inn gagn nesans la, apel li enn mawloud, seki fek ne. Allah, li pa tousala, subhanahu wa ta'ala. Lam yalid vedir li pa finn donn nesans, zame. Wa lam yulad, e personn pa finn donn li nesans. Li pena zanfan, li pena paran. Lam yalid wa lam yulad. Pena, li pa finn anzandre personn ouswa kikenn. E li, li pa finn et anzandre par personn. Si kikenn pou dir ki Allah, li finn anzandre par personn, par kikenn, sipa li ena paran, sipa ki. Alor, dizon, si enn dimoun pou dir li ena paran, savedir ki avan li ti ena kikenn, e ti ena enn moman kot li pa ti existe, lerla li finn vinn an existans, subhanallah, sa bann zafer la pa kapav atribie pou Allah subhanahu wa ta'ala. Parski Allah, li ti prezan toultan. Ena enn sifa ki nou bizin kone, nou bizin krwar ladan, parmi bann baz, se Al-Qidam. Al-Qidam, se leternite depi komansman. Savedir, pena komansman. Allah, li pena komansman. Pa ti ena enn moman kot li pa ti existe, apre li finn vinn an existans. Non, toultan li ti existe. Subhanahu wa ta'ala. Akoz sa, nou dir Allahu Qadim. Qadim, se enn atribi pou Allah subhanahu wa ta'ala. Ena leternite depi ziska lot kote osi, savedir leternite, everlasting, kouma nou dir, savedir, sa nou apel sa al-baqa. Lefe ki li pou reste toultan, li pa pou fini, li pa pou mor, li pa pou diminie. Allah subhanahu wa ta'ala, kouma li ete, li pou reste toultan, eternelman. Sa, apel sa al-baqa, donk nou dir Allahu baqi. Li reste. Donk, lam yalid wa lam yulad. Allah, li qadim, li pa muhdath. Lekontrer qadim, se hadith, savedir nouvo. Nou, nou hadith, par exanp. Tou seki Allah finn kree, li hadith. Savedir, ti ena enn moman, li pa ti existe. Apre, Allah finn kree li, li finn existe. Zis Allah ki qadim. Tou leres apar li hadith. Donk, si nou pou dir kikenn finn donn li nesans, savedir li hadith, li pa bon, li pa aproprie. Wa lam yulad, e li pa finn donn nesans personn. Si nou pou dir li finn donn nesans kikenn, savedir ena kikenn ki parey kouma li, ki mem kategori, subhanallah. Nou pa gagn drwa mem atribie enn kategori a Allah. Nou, par exanp, nou apartenir a enn kategori, a enn ras, a enn lespes, lespes imenn, laras imenn. Nou pa pou kapav dir ki Allah, li apartenir a enn ras ouswa enn lespes, a enn kategori. Li pa mem ena kategori. Kifer? Parski li le sel, li inik. Pena nanye, pena personn ki konparab avek li, subhanahu wa ta'ala. Bann Zwif ki dir, kouma Allah dir dan Koran, "Wa qalatil yahudu Uzairun ibnullah." Zot dir ki Uzair, se Allah so garson. Subhanallah. Wa qalatin nasara, bann kretien ki dir, "Al-Masih ibnullah." Zot dir ki Al-Masih, Isa alayhi salam, le Mesi, li, li Allah so garson. Sa nou abitie tande, bann kretien abitie dir sa. Bann moushrikin ki zot dir zot? Zot dir ki bann anz, se Allah so bann tifi. Hein? Na'udhu billah, subhanallah. Donk, tousala li dismiss la. Ena tousala devan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ena Zwif, ena kretien, ena moushrik, tou la. Zot tou pe dimande, dekrir to Rab, ala deskripsion. Donk, lam yalid wa lam yulad, apre, dernie, Allah dir, wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Kouma nou pronons sa? Nou ekrir li, wa lam yakun, lam yakun avek enn noun sakina. Apre, nou ena lahu, e kan nou lir li, nou fer idgham. Enn idgham konplet, nou melanz noun la net dan lam, donk la nou pa lir noun la, nou dir ولم يكن له. ولم يكن له. Ena diferan fason kot sertin dimoun fer erer, kot lerla zot kapav sanz signifikasion la. Li vinn ولم يكن له كفوا، كفوا avek enn waw, كفوا أحد. Ena bann lezot riwayat dir كفؤا avek enn hamza. Me nou, kan nou lir dan riwayat Hafs, nou lir كفوا أحد. ولم يكن له كفوا أحد, e pena, e zame pou ena, e zame pa finn ena. لم يكن vedir pa ti ena, pena e pa pou ena osi. Ki zafer? كفوا أحد. كفوا vedir enn ki ekivalan, ouswa enn ki parey, ouswa enn ki mem kalite, ouswa enn ki resanble a Allah subhanahu wa ta'ala. Pena, pa existe. ليس لله أحد يساويه. Pena okenn et ki mem nivo ki Allah, ki parey, ouswa ki partaz bann atribi divin avek Allah subhanahu wa ta'ala. ولا يماثله, pena nanye ki resanble li. Bann mujassima, bann ki donn atribie, bann mujassima, zot atribie bann parti lekor a Allah subhanahu wa ta'ala. Mem mansionn sa dan Koran, dan hadith, mansionn par exanp lame, mansionn bann lezot. Me sa pa vedir ki li ena lame. Nou pa pou kapav pran li literalman. Si nou pou pran bann zafer literalman, dan sertin ka, li pa pou bon. Donk, Allah li pir, li prop de tousala. Nou pa kapav atribie bann parti lekor avek li, nou pa kapav atribie enn form, nou pa kapav atribie enn direksion, sipa li lao, ouswa li anba, li monte, li desann. Ena bann mo, bann fraz dan Koran, dan hadis, ki montre sa, me sa pa vedir ki pe montre sa. Nou, dan nou konpreansion isi, nou aplik bann lalwa fizik, lerla nou al konpran li koumsa, me ou pa kapav aplik sa bann lalwa la pou Allah. Allah li apar, li diferan. ليس كمثله شيء, donk, ena enn lot fason pou konpran li. Alor, pena nanye ki parey kouma li, ki resanble li. ولا يشاركه في شيء, pena personn, pena nanye ki asosie avek li dan kiksoz. Ena sertin, zot dir ki Allah, li ena bann konpagn, ouswa bann konpagnon, ouswa bann ed. Savedir seki li fer la, wi, li fer. Allah li kre, Allah li donn tousala. Zot krwar. Me selman zot dir non, be li pran led avek sertin. Par exanp, li pran led avek bann anz pou fer sa bann. Allah pa bizin led, pa bizin nanye. Si pa ti ena ditou anz, li ti anvi fer seki li anvi, li fer. Dayer, ti ena enn moman ki pa ti ankor mem kre bann anz. Allah pa bizin led pou fer kwa ki se swa. Ena lerla, bann moushrikin, ki zot fer? Zot idantifie swadizan sa bann led la, bann ki sipoze pe ed Allah la, lerla zot ador sa bann la. Zot dir, par exanp, Allah, li, naoudhu billah, zot dir, par exanp, li pran led avek tel zafer pou, sipa tel anz, ouswa tel parmi bann personaz ki kapav ti existe, ouswa zot inn imazine, dizon pou fer lapli tonbe. Alor, kan zot bizin lapli, ki zot fer? Zot al ador sa et la. Lerla kan reprimann zot, zot dir, non, be nou pe fer sa, nou pe ador li, pou ki nou raprose enn tigit avek Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, tousala, bann foste. Allah subhanahu wa ta'ala pa bizin led, pa bizin sharik, pa bizin asosie dan ninport ki zafer. Ena plizier bann ayat Koran ki vini, ki rekonfirm tousala, ki parey koumsa Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Surah Al-An'am, بديع السماوات والأرض, limem ki finn kree, inisie, ki finn koumans, ki finn kree tou bann lesiel, later. أنى يكون له ولد, ki manier li pou ena garson, hein, walad, ki manier li pou ena zanfan? ولم تكن له صاحبة, li pena konpagn, hein, sahiba, enn ki parey kouma li. Li pena tousala. وخلق كل شيء, e limem ki finn kre tou kiksoz. وهو بكل شيء عليم, e li konesan de tou kiksoz, li omnisian. Lot ayat, Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Surah Maryam, li dir, وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. Zot dir ki Ar-Rahman, Allah, li finn ena enn garson, zot atribie enn garson a li, kouma bann Zwif finn fer, zot dir ki Ozeir se so garson, kouma bann kretien fer, zot ankor fer nou tann sa partou, ki swadizan li Allah so garson. Naoudhu billah. Alor, get ki kantite grav sa ete, hein? وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. Allah dir, لقد جئتم شيئا إدا. Sertennman, zot inn vinn avek enn kiksoz ki abominab. تكاد السماوات يتفطرن. Tou bann lesiel zot sur le point, koumadir enn tigit ankor, zot eklate, zot fann, zot ouver. تكاد السماوات يتفطرن منه, avek sa kiksoz la. وتنشق الأرض, later pre pou ouver, koumadir la. وتخر الجبال هدا, bann montagn pre pou exploze. Kifer? أن دعوا للرحمن ولدا. Parski zot pe claim ki Allah ena enn garson. Zot atribie enn garson a Allah subhanahu wa ta'ala. Lerla Allah dir, وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. Li pa aproprie pou Allah subhanahu wa ta'ala ki li ena garson. Sa bann koze la pa aproprie pou li. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. Tou seki ena lor later, lor lesiel, li pou vinn kot Allah subhanahu wa ta'ala an tout soumision, antan ki esklav. لقد أحصاهم وعدهم عدا. Allah finn denonbre zot, finn kont zot enn par enn. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. E zot tou pou vinn ver li tousel, subhanahu wa ta'ala. Lot ayat, Allah subhanahu wa ta'ala dir, وقالوا اتخذ الرحمن ولدا, zot dir ki Ar-Rahman finn ena enn garson. سبحانه بل عباد مكرمون, pirte a li, me non, se bann ibad sa, مكرمون, ki onore. Par exanp, Uzair, par exanp, Isa, alayhim assalam. Se bann gran, bann profet sa, hein? Isa alayhis salam, profet sa. Selman bann la, inn met zot dan plas ki pa bizin mete. لا يسبقونه بالقول. Zot pa devans Allah subhanahu wa ta'ala dan so komannman, وهم بأمره يعملون, e seki zot inn gagn lord pou fer avek Allah, samem zot fer. Ena enn hadith, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, لا أحد أصبر على أذى سمعه من الله. Pena personn ki ena pli boukou sabar ki Allah konsernan mal ki li tande lor li. Kiete sa? إنهم يجعلون له ولدا. Zot atribie enn garson a li, subhanahu wa ta'ala. وهو يرزقهم ويعافيهم. Me la osi, li ankor, li donn zot rizq e li donn zot soulazman, subhanahu wa ta'ala. Lot hadith, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, قال الله عز وجل, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, كذبني ابن آدم, zanfan Adam finn demanti mwa, finn tret mwa de manter. ولم يكن له ذلك, li pa gagn drwa fer sa. وشتمني ولم يكن له ذلك, li finn insilte mwa, li finn abiz mwa, e li pa gagn drwa fer sa. فأما تكذيبه إياي فقوله, li finn dir mwa mo'nn koz manti, kifer, kan li dir, لن يعيدني كما بدأني, ki li pa pou kapav kree mwa kouma li finn kree mwa. Savedir Allah finn kree, apre dimoun la mor, li fini, zot dir ki Allah pa pou kapav rekree li ankor. وليس أول الخلق بأهون علي من إعادته. Li dir, sa premie fwa ki mo'nn kree li la, li pa ti pli difisil ki deziem fwa la. Deziem fwa osi kapav kree li parey. أما شتمه إياي فقوله. So insilt ki li dir mwa, se ki kan li dir, اتخذ الله ولدا, ki Allah ena enn garson. وأنا الأحد الصمد, mwa mo Al-Ahad, As-Samad, لم ألد ولم أولد, mo pa donn nesans, personn pa donn mwa nesans, ولم يكن لي كفوا أحد, e pena personn ki parey kouma mwa. Alor ladan, dan sa soura la, ki li finn fer? Li finn eliminn tou seki apel kont linisite d'Allah, li finn etablir ki Allah li enn, li inik, li tousel, ki li pa depann lor personn, zot tou depann lor li. Li pa donn nesans e personn pa donn li nesans e pena personn ki parey kouma li. Alor nou trouv tou bann lezot mazahib ki ti ena, bann lezot din ki baze lor foste, li finn eliminn zot tou. Par exanp, Ahad, bann ki dir ki ena de ouswa plizier divinite, li finn eliminn tousala. Allahu Samad, alor Allah subhanahu wa ta'ala, li pa bizin personn, bann ki dir ki ena bann led, ki li pran led avek zot, tousala, bann asosie, alor tousala fini. Bann ki tourn ver lezot apar Allah pou zot bann bezwin, tousala li elimine. لم يلد ولم يولد, bann Zwif, bann kretien, zot dir Uzair, Isa alayhis salam, Allah so bann zanfan, bann moushrikin dir bann tifi se Allah so bann zanfan, tousala se bann kiksoz ki fos, donk tousala li elimine. E ولم يكن له كفوا أحد, bann moushrikin ki pran bann lezot ki fer parey kouma Allah, zot dir ki sa li parey kouma Allah, donk tousala li elimine. Donk ladan ena nou aqida lor Allah subhanahu wa ta'ala, ilahiyat. Donk, ena ankor boukou pou explike, hein, nou aret la mem. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou konpreansion, fer nou res ferm lor tawhid, nou propaz tawhid e ki li fer nou viv tawhid. Biensir, nou ena nou krwayans ladan, li pirifie li, nou doktrinn, me sirtou li fer sa tawhid la tradwir dan nou bann panse, dan nou bann parol e dan nou bann aksion. Nou bizin viv tawhid. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou viv e mor e leve ansam avek bann muwahhidin, avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa salli Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim.